Kuna simborole. Kuna kwambokorole. Bono twasoirwo tiamu twensi biba kabangi naba. Togotete gokoirani kitamubere togokoirania nendo gambe kisi yaito. Rituko rigoro mugiga yo kumurikira ikinyiro kirigo ekikigotoka ase bunge bubasi ime sub county ya Sameta asaba manyi bense meiga besogetie na guchaka kwirimira epara eyikonyora yabachandire Nene para. Rituko rero niko mugavana wa county ya Kisii Musikesi Mbarati asokia ebiragita bya county gucha asensemeyo byagenda kokonya korosia epara Menyiberigo niko besokire no mogoko monene ase bachengire akorora ebiragita gwikirana asensemeyo gisa ense yatongetwe asubere ribagari abene kumwakira umugavana mbuye muno nayiga narababwate banyine ko bagusanga monentwe Njenya Nuzi Mwenga amamenyo bobasi chache iga Sameta mokwerero epara yaito kanya yaletiro bokonguga iga ekorusa mete so Kenya mokenye etokoruserio mwezimi wa Simbarati asoko igwekerero giite kofia Amen. Nabo igo ebinte binga abiro gotokorera gaiga paka noena barayi bande batari komanya ebinte bibyagerire twatwarira gosemerio konene no kwegena nga onyencherendere rirario omonto bwekora nyare gotokonya Simbarati Tutam. abantu bamintona kimo tebyo Musikesi Simbarati nabo igo egento kende chima chensi chabere chikoba chinyinge epare yiga yabere matuka amange etari koinyoru obogambi bwetire bwe miaka 10 butari koinyore epare omonto bweko yenyoire no Musikesi Simbarati pare yiga egera amachaete chigwaya chistima chiete egera abantu baito batwara access spirit kia magenderero epare yiga etotebyo Musikesi Simbarati nga mbuya monaso bogambi bwaye ntobwati kerengo gyokomotebi nga mbuya mono otokoreire igasi epara agachire koru itumbe gochimotonto ntorusetia kopi epara abekire proposal ng'echakire igare egende gochi matieri egende nyacheki epara eyintobegete ntorusetia kopi ng'akobera ang'e nase serikali nera abatari ekiagera norusio obokororo kobwa kobera ase amagenderero ataiyo Tora serikali mendu. Asaba leta ngoro kusiriba poa kurinse maja Sametaga ase kinyoro mona ase kinyoro kibotobotobu ashikura kire gwetana 2000 alimete ngabona natureiga omugako yo Simbarati nerto kwachikura ne kwana mubwato no kwachikura waturusire bosoku kurutwa akaibore tu kuraba bari bakaibore ntwanya karaga connect niko tonne ekira gite yetire chima cha chingi yo mugaka gabano ito Simbarati penya sago sene familia yago omusubati oli omuya kwamboka nyasago sene wakorere gasi twarore mirimo mya gwatokoreire na ari tubwati sibakete yo mwari na tubekira moro muga tobeche abana mari Simba itabetaya twakega iga nestima itoyokega twaka bina Simba ogete biya mono sana twazira tutamu mugabana ito Kisii County noroche kugopinga ta konyara bona biya kwana rutu marita kuruligo village igonkoira nerigabana ito ngambia mono bunenche supporta yaye na gokire korato inyoire bono na banyakora to kominyoka rito kominyoka ekira ondi na bakora nga twaletira magenderero ngo inyoranga tomateimbia mono nda tobekera omoromo epare ya buya tobeke biosikia bangina tonyakona ripara gaiga na intu gabana ntuntu tamu Asamarita ngolo kujuli bosibori iga ninka. First thing I want to thank His Excellency Governor Simbarati asokoi okoigwekerero kia abantu bari go application. Esa application ye yonsi pite bugati stima. Na ande buna mwaro chete bugati para bante bare kweremera. Thank you Excellency asoko take step yo gotoma abantu ba okurwe county baikirega iga nekera gitaba toramboreire para tunasema wewe ni tutam na tubanduki nduga iga muntu tayo gochigocha gaiga ogocha goshindana na governor gaiga muntu tayo iboiru ogocha goshindana na Simbarati tokoteba mbia mono nande omugambi bune pare yaramboiruga otorigereri buya iga omoro mobeku Jasa Marieta ngoro kulija ati Marieta oyo kenyanyande koruligo iga ligo ase kenyoro kiabo kinami igongoira neri omogaka Simba ngambuya mono etabwatie kerengo
amang'ana ari gwaroche twakwanete igoro mwaka simbe gabana yaito wakorira masikania manene mono sana ebintu ebinge gwatokoreire ma ebare igatoroche bono abana mbache baete buya bagende sukuru buya nona bang'ina babakobe buya chianga jiri konyora bakonya gotandura njera bang'ina bagorire mpaka barosire bono njiri gocha gotanduka igo nare gotebia abanto baminto berigo gaiga musacha tayonga muna simba netaya intuga arigo chikura chiao simba ni intuto bwatega chionsi pi nando nde bwesi tayora chema atong'aine ebirengera rigo bire somo gabano ito mbuya mono sokorete kerekita nande nyasaye goseseni nande nyasaye komenta marorayo onyakororogero tokonye samarieta ne ongoro kwa Dismas Oginga ekenyoro kianene rigo sabrokeseni anonka ase murante ne ine ganinka egento nale gotebia gabana Simba Arati ng'ambuya mono abanto bane abakurete igoro okaigwa ekerero kiabo naende gwatumire kerekita giachira amaene kiarimire para atogokweraniri ng'ambuya mono naende ogenderere bo nonya konya abanto batwarire ng'a naende ODM tori gochi gotokonya bono twasoire ODM 20 bakabangi naba togotaete gokoirani kitamubere togokoirania naende ogambe kisi yaito bono ekenyoro eke na ekiao monto tayogogekuna bono manyang'a korwa iga rigo no tore ntori gochiasana monto tachi gocha gochiasa imaga gwakwa ebiboko igo twasabire ng'a nyasaye tigagokonye naende ochoirane gocha igo totomera omora muto umorega iga tobetaya kabisa ntwanya koruna ibole ntwanya korora stima ekenyoro eke bono gochi nyasaye bwanchire naende gwakorire amang'ana amaye stima tonyanyora muna gocha iga naende naye kwagere twanyorire transformer tocha kobekerwa amambe bono twagosabeire amaya no mong'ina rende nere tiga nakonge naende kwa atari gocha iga ase tore musabana baminto abantu baminto basameta rigo asamarieta Samuel Nyang'ara mbuya mono gabana ase ogotokonya buna inche bono kori nanywamete omong'ina one kerare konyora omwana ngachandeka onye tari omong'ina oyo nero okurete akaimukire getande omong'ina one paka nyagita koruga paka ogemba ong'are gaki omong'ina akoruka tari nondara gaki gabana gochaka bono epara egwatoremeire anje gaki otobekera omoromu koruga paka oguchanse tano tena gabana ominto mbuya mono gabana mbuya mono omong'ina Simba tware korigia ndera twamanyora Simba tware korigia ndera twamanyora ekenyoro kia Rigo Village egikigotoka ase subcounty ya Sameta nigo babere miaka emengi batanya korora epara goikarituko rigoro banyariko bagosoka na kweroseria epara kini korende nigo mugavana we county ya Kisii esokire na kubaroseria epara egochi kubakonya na barukonyora oborabu buna chinsemo chinde ginko reporteria ekitaseria Kisii Hot TV korwa ase Rigo Village yegotoka ime subcounty ya Sameta edetera ninkoro kunyapto Dennis Kuntu simba karenga moteta gambe omonda kwane tamunda abasa komobeto moi tuta